Silikalĩ ĩvanĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 3 kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩsĩla kũla kwĩ athũkũmi ma ũiiti ndũanĩ kana community health volunteers. Aineena kyathĩnĩ kya kũtanĩa Mashujaa ya 60 kauntinĩ ya Kericho, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩwa nĩ ũiiti. Ũneeni wake ũũka ĩtina wa kũvingũa walany'o wa ũiiti kwĩ kĩla ũmwe kana universal health coverage. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti ta ũũ. Sisi wahudumu wa afya nyumbani. Aineenea kauntinĩ ya Kericho kavindanĩ kala watongoesya Mashujaa ya 60, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana kĩla mwaka makavathaa kĩmanza kya silingi bilioni 3 sya kũmaĩva athũkũmi ma ndũanĩ kana community health promoters ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩwa nĩ maũndũ ma ũiiti. Tunaanza na hawa community health promoters. Hawa mashujaa wamekuwa wakifanya kazi ya afya kama volunteers kwa miaka nyingi, na ndio tumesema tukienda mbele, kwa sababu hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu. Sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya. Nũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũnengwa kits o vamwe na simũ ila makũvikĩĩa kũtũmĩa kavindanĩ kala makũthũkũma ndũanĩ kwaĩlya maũndũ ma ũiiti. Along the CHP kit, the government has provided additionally 110,000 smartphones for use by the promoters and community health assistants. The shift from curative to preventive health will further be strengthened by the promotive services provided by community health promoters at the household units and integration of preventive services at the primary health care level. Mũsumbĩ William Ruto nũkũweta kana yu ene nthĩ nĩmakwĩthĩwa na ĩvuso ya kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ sya level 4, 5 na 6 vate kũsisya ũwau, myaka kana ngalama ya ũiiti, ũndũ ũla ũkũanĩsw'e ĩtina wa kĩla mwene nthĩ kũkwata kadi ya Social Insurance Fund, vala ala matetonya makũvikĩĩa kũĩvĩwa nĩ silikalĩ. Kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card, na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. Ĩngĩ, mũsumbĩ nũkũweta kana saii ĩla ũneekĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo ya kwambĩĩsw'a kwa mĩao ya ũiiti kana bill nĩkũnenga kĩla mwene nthĩ ĩvuso ya kũsangĩa maũndũ ma ũiiti o vamwe na kũolanga ngalama ya ũiiti. Tumekuwa tukitafuta mbinu, jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya na afya isiwafikie wale wako na uwezo peke yao, lakini ifikie kila Mkenya, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu kwa Wakenya wote. Ĩngĩ nĩwaweta kana kũvingũa kana kwambĩĩsw'a kwa walany'o ũũ wa ũiiti nĩkũkũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩwa nĩ ũiiti kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi wa ile facility. Nyinyi katika kijiji yenu, katika mtaa wenu, nyinyi mtakuwa na kamati ya kushughulikia mambo ya afya katika dispensary yenu, katika health center yenu, ndio kama hakuna dawa, nyinyi wenyewe mtashughulika, mjue na mtupatie habari ya kwamba hakuna dawa katika hii hospitali, ndio Wakenya waweze kupata nafasi ya kupata afya katika mahali karibu. Athũkũmi aa ma ndũanĩ nĩ 100,000, vala kĩla ũmwe ũkwĩthĩwa enengane ũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti kwĩ andũ 100, vala kũĩvwa kwoo kũkwĩthĩwa ne ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee.